Luntha Television, bringing wisdom into your home. Luntha Television, bringing wisdom into your home. Ndikulandireni nonse amene mwapanga chisankho choonera Luntha TV, makamakaso choonera program imeneyi ya Kucheza ndi Oyimba. Program yake ndi yomweyi imene imakufikani ndithu tsiku ngati la lero la Mulungu, nthawi yake yomwe ija 4 o'clock. Nde sabata ndi sabata timabwera ndi mlendo mu studio muno kuti timve zambiri za iyeyo, timudziwe mlendo wathu wa tsiku limenelo. Nde sabata ndi sabata timabwera ndi alendo osiyanasiyana, makamaka akatswiri amene pa nkhani zimenezi za mayimbidwe. Ndiyetu mwa nthawi zonse mumakhala ndi ine Rodrick Kuwani. Lero lino tachitikanso mwayi wina waukulu chifukwa choti tili ndi mnyamata mmodzi mwa akatswiri pa nyimbo zimenezi ndithu zosiyanasiyana. Ndikulandira se. Zikomo kwambiri. Anthu afuna adziwe, sinatchule zina, koma ena angoona nkhope adziwa. Komabe tiyafotokozere kuti tili ndi ndani lero lino mu studio muno. Chabwino. Ineyo ndi Gresham Mnyambo. Ndithu. Gresham Mnyambo. Mnyamata wachokomera Mulungu. Chita chokomera Mulungu ndi nyimbo zina ina ometa mbaliwa. Achina anachisaleso tisayiwale chifukwa nyimbo imene chatu ndifuna mkazi wachikonda ngana mayanga na chisa. Ndifuna mkazi omanga naye banja. Wopirira ngati mayanga na chisa. Ndithu. Anachisale tinoda amayi ndanachisale kapena kwambiri mayanga ine mfunda wawo ndanachisale. Ndiye ndinaganiza kuti mukuziwa chikondi cha mayi is unconditional. Ndeno ineso ngati munthu ndi experience imene zimakhalira, komanso umapeka nyimbo ichi umapanga generally kuti mmene moyo umakhalira. Ndinaona kuti timakama za chikondi, kodi angapezeke munthu wokukonda kuposa mayi ako opirira? Ndipo ndiye ndinakamba kwambiri. Ndiye pamene ndaona kuti ndimati ndikaona kuchoka pamene Mulungu amatikondera, mayi amakhala ndi chikondi chonena chodabwitsa kwambiri. Mulungu anampatsa gawo lake lapadera lero nena kuti after iye kutikonda amene anatikondera Mulungu, umaziona zimene ana ubale wa mwana ndi mayi ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Pamene ndio ndiyimbe nyimbo bwanji, ndiye nyimboyo ndikufuna ndiyimbe yothokoza azimayi amene akupanga recognize chikondi cha amayi mmene zimakhalira moja. Ndiye ndinaona kuti ine mayi anga ndanachisale, koma ine ndinangotchula, singatchule mayina ambirimbiri, koma ndinayimbira anthu ndithu, ena ndanankhoma, ena anyabanda, koma ena anampewe, anaphiri. Koma nkhani ndonena kuti wachikondi ngati cho wachikondi ngati cha mayi ainuyo adanachisale kana eya. Ndeni mapanga za mkazi kuti angapezeke wachikondi ngati chikondi cha mayi. Cha mayi. Ndithu. Chabwino, kumene kutimvako kuno bwino kwambiri, koma choyambirira lulandireni mu program ino yakucheza ndoyimba. Zikomo kwambiri. Anthu afuna adziwe kuti kodi Gresham Mnyambo ndi ndani kwenikweni? Okay, Gresham Mnyambo ndinabadwa mbanja lana 8. Ndino number 4. Mmenemo amuna tilipo 5, achizimayiwa atatu. Ndine Mkhristu. Ndi muzi wathu ndi Ntcheu kuntonda, koma ndinabadwira ku Lilongwe. Bambo anga anabwera kudzasakasaka maganja ma 70s, koma ine ndinabadwa 1983 27 December. Ndithu ndimakhala ku Lilongwe ku area 25. Ndine Mkhristu. Gresham Mnyambo ndi munthu. Tisangoti Mkhristu, Mkhristu komanso obadwa mwatsopano. Mwatsopano. Born again. Ndine munthu wokwatira, ndili ndi ana atatu, mnyamata mmodzi Hope ndi asungwana awiri, Happiness and Hazel. Ndithu. Tikufuna timve, tibwerere mu, titengere mbuyo pang'ono kuti moyo pamene Gresham Nyambo amakula unali wotani moyo? Ineyo moyo tikatengera mbuyo pang'ono, ndine amene ndinabadwa mbanja mujanenera muja zina ndi zina, komabe la life ijionena kuti basi chakudya chomapezeka, kholo loyesetsa kuti moyo uzipezeka, uzitheka tsiku ndi tsiku, koma osauka, osapeza bwino kwenikweni, komabe kholo lolimbikira kuti ana ake pakhomo azipeza chakudya. Zizitheka. Ndi ndinaphunzira skulu yanga kudzenza CCAP kuja, kuli primary kumeneko. Ndinaphunziranso secondary school yanga, ndipo ndinalemba MSCE mu 2002. Nditalemba mu 2002 MSCE yanga, sindinachite bwino kwenikweni. Ndi after chaka chimodzi ndinakachitakonso pang'ono kutsitsa. Chamati kutsitsa mapoints. Apopo zinathekako. Ndithu, nde ndakhala kwambiri kuyambira kalekale ndinali munthu wokonda nyimbo. Nde mmene kholo lililonse limachitira, mwana akapanga za schools ya basic ngati form 4 kumene sanachite bwino, ifenso chimodzi la amene tachitiramu ndi kupeza kwathu sitingapitiriza apa. Komabe ndimayamika bambo anga, anali munthu, ndi munthu ama mwana amamufunsabe kuti koma sitingalekeze pompa, mwina kuti tipange makosi zitivuta ndi nthawi imeneyo, komano ndimafuna kenakake kapadera tikupangireni chani ndimene zakhaliramo. Ndi umasankha munthu, ndifuna driving. Ndeneyo ndinali ndi mtima ufuna kuimba kwambiri, ndikamamvera ine Lucius Banda, ine Billy Kaunda. Nthawi imeneyonso ndimakumbukira mzaka zimenezo malemu Everson Matafale, zimalonse mutendere, ana atabwera atatentha namba motsatira kwambiri. Ndeno ndi pamene chidwi changa cha music inakula, nde anatilimbikitsabe kuti, "Ah, luso ndi labwino, panga za skulu." Ndi nthawi imene amandifunsafunso, ndikufunsani, ndikufotokozerani, ndinawuza abambo anga kuti, "Ah, ineyo chilichonse sindikufuna mundipangire, chimene ndikufuna ine ndikalowe mu studio." Ndikambe kuimba. Ndimaziwa zoyimbabe ndi background zimavutavuta, ma nthawi nake I manage ndekha kujambula nyimbo, kukwera basi, nthawi imene makwera Shire, kunyamuka kudzera Zomba kupita ku Blantyre kukasiya nyimbo fa kuno kunalibe ma radio stations. Anali ku Blantyre. Tikafuna kupanga promotion, mona anthu ambiri amaganiza kuti, "Ah, iwe ndinakuona ku Blantyre." Ifa nthawi zambiri ukafuna kuti kama jambula nyimbo kulilongwe kuno, chimene mmapita Ku ku Blantyre kukapanga promotion ma radio station. Ndi kumeneko ndinakumana ndi munthu wina, munthu ameneyo, mzimu wake usemutendere, Honorable Jole Kalelo. Pama DJs amene anatenga nyimbo zanga, munthu anangozikonda nyimbo zanga, ndi chimene amandichitira, amandisewelera nyimbo zangazo pa Radio 1 muntadzuka. Ndi makolo anga atayimva nyimbo ija kuti ndapita, Mwakasiya. Ndakasiya, ndabwerako, koma tangopanga kasingo. Ndi atabwera anthu anawuza ku church, maziwa kale lija radio angotomveka pa radio zosiyana ndi masiku ano, anawuza kuti ana kuti, "Ah, mwana wanu tamumva ku church," kuzawuza, "Mwana wanu tamumva." Nde nditayimba nyimbo imeneyo, makolo anga, bambo anga anapangidwa convince kuti ndizanzeru, ndi anandipasa ndalama ndimanenaje. Ndi ndinapita kukajambula music, pana chifukwa cha muja nanena muja kale kapena ku ma studios ambiri akuluakulu kunali kovuta kuti munthu ujambule mmene timajambulira masiku ano. Studio ngati AY ya ku Balaka, umakhala kuti iweyo ukanalowa booka session, ntchito yake ya producer uja angopanga zinthu zina za basic ngati drums ndikusiya, koma iweyo wama keyboard ka wama gitara adzakuimbira ndi anthu ena loma backing voice. Ndio mayenera kuti anthu aja, apart from kuti walipira ku studio, Anthu achasowaone. Uzalipira. Ndiye mapezeka kuti project iji ndiye kuti. Mwina munthu amakhala ku Lilongwe, mwina amakhala ku Blantyre, uyenera umupasa accommodation, zakudya, Ma transport. Ma transport. Eya, nde music inali yovutirako. Nde ine zimenezo zokuthekera omwe kunalibe, zimenezo zinandipanga kukhala munthu woti wani ndipite ku studio imene nthawi imene inali yosadziwika, yoti sinali pamapo. Yoti ukwanitse. Ya, komanso zinandipanga kukhala munthu wolimbikira kwambiri kudziwa zida, magitala, right? So ndinapita ku studio imene kalero sinkadziwika kuti inali studio yamphamvu. Ndinapita ku My K Studio. My K Studio ili ku Area 18, ndi ya kwa Mr Kachimanga. Ndithu amenewo anandisamalanso bwino kwambiri. Ndinajambula nyimbo zija, nde ndinatenga nyimbo zija kuona kuti sanga zija zoyeserera zoti uyuso amangodziwa kompyuta, nthawi imene ma software asali amene alimo, tizida ndikuti gwira ndine. Ndinapezeka kuti tachita zinthuzo, zatheka, tajambula nyimbo, nyimbo yake "Mapeto Ake". Tikayika. Imene ijayi. Nyimbo inabwera ni mphamvu. Nyimbo imene Inali nyimbo yoyamba imeneja. Imene jayi ndi yamike Mulungu kuti ine nditangoyesa kuyamba ndi kuyamba, kunapezeka kuti nyimbo anthu ayikonda. Basi, nthawi imeneja zakhala choncho. Pala anthu ambiri ena ndithu kukhala kuti poti ndi pakanthawi ndimatha kwayiwala, koma ndimakumbukira kuti Kumbu atayimvera nyimbo tajambula, producer wanga Kumbukani Kachimanga anandipitisa kwa mkulu wina wake timati Mr Kafoteka, Nixon Kafoteka. Amakhala pasika ku 18B, kusika kuja chapa pambali apo, pambali tizipita ku 18 Lodge, amakhala pamene paja. Ndiye mkulu amene anali engineer, koma sindimadziwa kuti anali engineer wachani, koma anali wokonda kuti akupanga zinazo pa part time, amakonda kujambula ma music video. Ndiye anandithandizira, anandijambula. Ndimakumbukira nyimbo imenenso khala ngati ndalama zakenso anangota umandisangalatsa. Simunalipire? Sindinalipire kochita kuonjeza kuti bwanji, anali ndi mtima kuti fa munthu chanandipititsa kumeneko. Inali nyengo yovuta kwambiri chifukwa pali zinthu zingapo zimene ndimakumbukira. Nyimbo imeneyi, tsiku limene ndinakayika mawu nyimbo imeneyi ku studio, ndimayenda pansi kudzera Senti kupita ku 25 padusa njanjichi, mukuziwa? Ndikaulendo. Area 50 kulibe. Ndiye tsiku limene ndinayika mawulo ndinakumana ndachifamba. Chimene achitika, oyimba timakhala ndi feel, mwina kumakhala ngati ukuyimba Ukamayenda. Ukamayenda. Ndinawoti ndayimba nyimbo ija ku studio, ndiye ineyo ndi brother wanga wakusukulu kwangako, nthawi imeneyo amapanga za taxi, ndi amakhala pa 18 timati sidini. Ndiye ndinamuwuza kuti, "Achimwene, koma ineyo ndili ku studio lero li, ndibweruka mochedwerapo." Ndanamiza, "Usadandaule, paja ndimakhala pa 18, ndikamanyamuka ndikutenga tizani." Ndiye nthawi imene ndimachoka ku studio kuja, ntamuyimbira foni, anandiuza kuti, "Ah, chimwene, ndanyamula customer, koma chimene chichitike, inuyo mudziyenda, ndikudutsani." Ndiye tikamapita ku 25 kuchoka kwa Sent, timafika pena pake amati pangoma, pali manda koma pali msika. Ndiye msika umene uja umabeba madzulo. Ndikudutsa malo amene aja ndi chipingu chake, basi nanga kuti usiku nakuona light ya galimoto, pozamuzindikira namba plate, ndoti galimoto yadutsa ya chimwene wanga uja. Ndilibe foni ya azima. Ndiye nata pa 25 ndi pafupi, mkuluja zavuta, singabwerenso kwa 18. Ndiye podusa manda aja ndikuyandikira kutunda kuja, ndapeza kuti ndinakumana ndi azibambo, anandidutsa atatu. Ine mtima anata ndi usiku, koma Akuyendera zawo. Ayi, koma zili bwino kuti anthu anakadutsa. Ndi atatu anandidutsa, awiri anapona ine, atatu anandidutsa, awiri anakukhakira kundi zungulira ndili mmanja, muziona zimene zimakhalira. Four anali amabwera kwaja. Ndimakumbukira ndinali mmalere yoni, ndiwepopo ndimakumbukira kuti ndinachokapo ndi socks ndi boxer. Basi. Ndikuyamba kuseka ndekha, osadziwa chachitika ndi chani. Ndimakumbukira choncho. Ndiye chiyambi changa chinali chimenecho. Ndiye tilapititsa nyimbo ija kwa ina Geoffrey Kabusa, ndiyena ndinabona nyimbo ija anthu ayikonda. Ndafotokoza chiyambi. Iya, amene ndiye mlendo wathu wabwera ndi nkhani zake, akutifotokozerera chiyambi chake. Timvanso kutsogolo kuti atachoka pamenepo ulendo wake unali otani, chifukwa kanyimbo kamene walitchuliraka mapeto ake, kuti tatu yake ndi mapeto ake. Kapena kaimbe. Tiye nakona, chifukwa anthu atengere mbuyo, adziwe kuti nyamata amene tinaye muno kuti ndi kuti. Okay, ndimamva chisoni ndimakolo enawa akuti kubala uku bereka zive kwa inu, koma mapeto ake tikayika inu, mapeto ake izi ndikumanda inu. Pa MBC ikakwana nthawi ya Music Splash, timadziwa zoti nyimbo zake ndi zili. Ya, nyimbo inango kumananso ndi mwayi nthawi manager, nyimbo zojambulitsa ndi kuduladula zithunzi zinali zochepa. Ambiri akapitisa nyimbo kumene kuja imakhala kuti apita kukwacha komweko ku MBC, nthawi imene TVM, TV Malawi. TVM, yes. Asangwajambula pamodzi akuimba, ndiye inakhala ngati mu nyimbo zochepa zimene zinali zojambulidwako momwe maduladula zithunzi inali imodzi mwa iyo. Ndimakumbukira ndinajambulisa pa interchange paja. Mwina kutsogolo kuno tidzauza tu panali roundabout, ndinajambulisa pamene paja. Ndithu. Tsopano wachoka pamenepo, music pepo ndikhulupirira inayo linoyambika nonsopano. Ulendo wakhala utani kuchoka nthawi imeneyo ndithu kufika na lero lino? Yes. Mukudziwa nkhani yoyimba imavutirako pang'ono, chifukwa chonena kuti pamene wina akubwera wasobwera wina ndi style ina. Nde ineyo nthawi zinatheka ntajambula nyimbo imene ijayi, ndapeza kuti ayi, nthawi ndimagulitsa nyimbo matepi kojisa, anandiyitanisa ndilibe ndalama, zinali zachisomo zija. Andimakhala kulilongwe koma ndalama ndilibe. Ah, ufuna ndalama zingati mwenye uja? Mpaka zinatheka, ndizoyimba mbiriso zinachitikira zimenezo, zinatheka kugulitsa tinyimbo kubwera kunoko. Basi ndimakumbukira ndalama timene tinayona kuti tinayamba kuti tinakula kuti magetsi sitimaona, basi panyumba pakwathupo life izisinthako, something like that. Nde ndizonena kuti kenako pabwera ena oyimba, madziwa wina atchuka, wina atchuka, koma chimene ndinangochikonza, ndinapanga zonena kuti ndikuyimba, ndinadziwa kuti chifukwa ino wina wati kuyimba nyimbo lero kuyenda mawa osayenda, bwanji ndipange zinthu zina zokhuzana ndi music kapena kuti kuyimba kusamandivute. Ndi ndinatsegula studio. I've been a producer, audio producer. Ndi ndimakumbukira mu zaka kuyambira 20 should be 5 up to 10 ndinakhala ndikupanga produce nyimbo zanga. Mu nyimbo iyi imodzi mwa zimene anthu amazidziwa, osati ngati zanga komanso ngati producer, anthu makwaya, nyimbo zina zimene imwe imodzi zimene ndinajambula ndekha ndija "Ndikufuna Mkazi". Oh, imene Ayikumbukire pang'ono anthu. Ndifuna mkazi ne omangana ebanja kale wachikondi ngati cha mayi wanga anachisala imene. So nyimbo imeneyi ndi imodzi mwa nyimbo zimene ndinapanga produce ngati producer mu studio. Nde moyo wanga wakhala nena kuti ndakhala ngati producer komanso mbali nayo maphatikiza kuimba. Kuimba ngati artist. Nde ndajambula nyimbo za anthu ambirimbiri, koma mu chaka cha 2010 life ibe madziwabe olonso production yonso pamakhaso pabadwa ena akwatsata. Ndimene zimakhalira. Music just ikusintha, nde kunapezeka kuti so music ndi in general inayamba kukhala ngati ikulimba. So pamenepo ndinakumana ndi mkulu wina wake, munthu sitifuna tizikamuyamika atagona ya. Kulibe, koma alipo, ali moyo, ndoyimba koma mkumpendo wachikondi. Ndi amodzi. Aku hood kwathuko ku Area 25, amene ine ndinakhala ngati role model. Ndiye aja anapitanso ku studio kukajambula, and anapita ku studio ija ndinajambula ine ija. Now ndi amodzi amene tinayipanganso kuti Mweke Studio ipite, anthu ayizindikire ma production. Simwachula? Ndi atchula oyimbawo, akamayimba ndi duo, Simon and Gendo. So mu zaka zimene chama 2012, background yanga ya ucheni ya school, ndinapangako ka IT, ka diploma. Ndeno ndizionena kuti iyeyo anali ndi idea yopanga TV station. Ndiye TV station imeneyo, ine nthawi imene ndinayo kuti ndikupanga produce audio and video ngati producer, ndi studio kanga chimodzimodzi ndi ya. Ndiyeno iye uja anabwera ndikunena kuti, "Ase, ndimakuona wachidwi kwambiri, ndimafuna titapanga ukhale mmodzi mwa anthu amene titha tipange TV station." Nde anandiyika nawo mmodzi wa Luso TV ngati kupanga ngati engineer. Koma zinali zinthu zoti ndi field yonena kuti ndiyachilendobe kwa ineyo. Koma anangoona chidwi. Ya, koma chifukwa cha malo amene ndinaliwo, pakubwera anthu osiyanasiyana, komanso mtima wanga wophunzira, ndinakhala ngati field imeneyo ndi mbali inaso yoti ndamba kupanga career ina. Ndiye ndinangofuna kuti ndimtchule, tikamba za music pano. Ndeno mwina ina music ija ikuvutirako pang'ono, matusa nyimbo osapita patali kwenikweni. Komano inali nthawi yonena kuti ndili ndi responsibility, zinthu sizikuyenda mmene ndimayenerera, madziwa music imafunanso ndalama. Ndeno inali ngati nthawi yonena kuti ndikupanga switch, ndikuyenera nthawi yoti kupanga za school, ukuyenera kukhala ngati kuphunzira, si nthawi yomwe imene kandalama kamabwera. So ndinali nka period ka transition yonena kuti ndikusintha field ya ntchito. Nde zinakhala ngati kuti pakati pa ndinatizi. Koma mu 2018 ndinabwera ndi nyimbo ija, "Moyo wa Lero ndi Chisomo". Ya, ndithu ndi pamene ndinabwera no imba nyimbo zambirimbiri zimene ndayimba pakati. Funso amene kuti mwatiyankhiratu ndithu, koma adi anthu anali ndi chidwi kuti nyamatayo kuchoka nyimbo zimene zija nthawi imene ija anazati zino, khulupirira kuti anthu amvetsetsa tsopano kumene anali. Kwambiri. Apa mwabweranso ndi tene kuti chikopa china tsopano, chifukwa tikuona kuti mukuphulitsa mabomba. Zikomo. Achina asova mavuto onse. Kwambiri. Chita chokomera Mulungu. Mwinano panopo zinthu zikuyenda bwanji? Moyo wa pa munthu ndi umene munthu alinso wamoyo. Mulungu anayika pamene koko kuti tisafikepo dzimva kwambiri, mavuto salephera, koma moyo uli bwino kusiyana ndi kale. Ambuye akutichitira chokomera chakwiriracho ndithu, ndi moyo kutheka wa tsiku ndi tsiku. Lusoso ndi chifano pali kuthekera kuti tikumathaso, tikubwera choncho, zinthu zikutheka bwana. Iyayi, ameneyo ndiye mlendo wathu lero lino, program yake yomweyi ya kucheza ndoyimba. Tikucheza ndi Gresham Nyambo, amene nyamata wachita chokomera Mulungu. Tikufuna tipite ku break, tifuna tiapatsire anthu nyimbo yoyamba, break yathu yoyamba. Chabwino. Ndipo imene ikhale chita chokomera Mulungu yomweyi. Chabwino. Koma pali chidapa, anthu akuyenera ndithu amve, chifukwa ya lero ikhala both live, Live. komanso ndikuti tizikhala tuiponya ndithu nyimbo ma break. Okay, chabwino. Danieli ku Babylon analimba mtima, nauza nyamata mfumu, "Ukaiuze mfumuyo, pano silambira koma Mulungu yekha wa moyo. Naponyedwa dzenje la mikango, Mulungu nampulumutsa kamba kuchita chokhacho chokomera Mulungu. Chita chokomera Mulungu, udzapambana moyo. Chita chokomera Mulungu, sudzakhumudwa. Chita chokomera Mulungu." Adzakukumbuka nsautso ukachita chokhacho chokomera Mulungu. Yayi, tiye tionereni tsopano nyimbo, music video yeniyeni yachita chokomera Mulungu, kwina kuti kumwera madzi. Tikabweranso kuseri kuti tipitirize macheza athu ndi nyamata ameneyo, Gresham Nyambo. Chita chokomera Mulungu, sudzakhumudwa. Danieli ku Babuloni analimba mtima, nauza nyamata mfumu, mukayiuze mfumuyo, mafano sindilambira koma Mulungu yekha wa moyo. Naponyedwa mdzenje la mikango, Mulungu nampulumutsa kamba kochita chokhacho chokomera Mulungu. Shadrach, Meshach, Abednego analimba mtima, nauza nyamata mfumu, mukayiuze mfumuyo, mafano sitilambira koma Mulungu yekha wa moyo. Naponyedwa ng'anjo ya moto, Mulungu napulumutsa kamba kochita chokhacho chokomera Mulungu. Chita chokomera Mulungu, udzapambana moyo. Chita chokomera Mulungu, sudzakhumudwa. Chita chokomera Mulungu, adzakukumbuka nsautso ukachita chokhacho chokomera Mulungu. Chita chokomera Mulungu, udzapambana moyo. Chita chokomera Mulungu, sudzakhumudwa. Chita chokomera Mulungu, adzakukumbuka nsautso ukachita chokhacho chokomera Mulungu. Yosefe kwigubuto analimba mtima, namuuza mkazi wa Potifa, zivute zisavute, chimo sindichita, ndimaopa Mulungu wakumwamba. Nakhala mkaidi, Mulungu nampulumutsa kamba kochita chokhacho chokomera Mulungu. Hezekiya anadwala tenda pafupi imfa, Mulungu natuma mneneri, ukayiuze mfumuyo, tendayo sachila, akhale okonzeka. Hezekiya napemphera, Mulungu namchiritsa kamba kochita chokhacho chokomera Mulungu. Chita chokomera Mulungu, udzapambana moyo. Chita chokomera Mulungu, sudzakhumudwa. Chita chokomera Mulungu, adzakukumbuka nsautso ukachita chokhacho chokomera Mulungu. Chita chokomera Mulungu, udzapambana moyo. Chita chokomera Mulungu, sudzakhumudwa. Chita chokomera Mulungu, adzakukumbuka nsautso ukachita chokhacho chokomera Mulungu. Chita chokomera Mulungu, udzapambana moyo. Ukachita chokomera Mulungu sudzakhumudwa, chita chokomera Mulungu adzakukumbuka nsautso. Ukachita chokhacho chokomera Mulungu, chita chokomera Mulungu udzapambana moyo, chita chokomera Mulungu sudzakhumudwa, chita chokomera Mulungu adzakukumbuka nsautso. Ukachita chokhacho chokomera Mulungu. Yayi, nyimbo yabwino imeneyo, akuti chita chokomera Mulungu ndipo adzakupulumutsa msautso. Mwina nyimbo imeneyi inabwera bwanji? Experience sanganenso ndine munthu muzimene ndadutsamo. Ndinapanga umadziwa nyengo zimene zimakuletsanso Bible komanso kukuza chikhulupiriro yawo. Ndiye pamene no nyimbo inabwera ngati vumbulutso. Nyimbo zimatha kubwera njira zosiyanasiyana. Ngati iyi ndi nyimbo imene nthawi zina inangobwera, mwina mwenje ndikugona, kungondibwerera kachuni, ndiye umachita kutenga nthawi ino kuti kukonza kuti mavesiyo, kumachita chokomera Mulungu. Ndimakumbukira inangondibwerera usiku ndikugona. Basi kudzidzimuka, kudzajambula pa foni, kumayisunga, kumayimvera, kumadyetsera-dyetsera ndikaniyocho. Koma nkhani yake ndi experience ya moyo. Ndife anthu soyimba, timakhala tikuona kuti kodi moyo ukuyenda bwanji, ndi iwenso zimakukulitsa mu chikhulupiriro ndithu. Ndiye ndivumbulutso, singanene zondifuna kuti ndilankhule kuti ndinaganiza chonchi, si nzeru zanga. Ndinakukhanga chotengera cha mawu amene Mulungu anakugwiritsa ntchito kuti ndibwere uthenga umene kuti tauza Malawi kuti chita chokomera Mulungu ndipo sudzakhumudwa, chifukwa subwereza kuti susintha statement, imayenda mmene limo andi Mulungu amakukumbuka mu nthawi ya msautso. Mulungu amakumbukira pa zimene unachita. Ndiye ndapereka zitsanzo, alipo amene anachita zokomera Ambuye, anakomera zochita Mulungu, aina Daniel. Nthawi zitathina Mulungu, pali nyengo zina zake zimene atumwi onse kapena anthu onse amene amayenda mchero, dziko likafuna kuti liaseweretse, Mulungu amatha kubwerano live ndikuwaonetsa anthu aja kuti zinthu ziyenda choncho. Ndiye ine ngati munthu moyo umene undadutsamo, Mulungu zambiri zimene anandipangira moyo zondionetsa inenso kuona kuopsa kwake, and zimene ndi chisomo chapadera. China chake kuchitika iwe nkudabwa, chimakupatsa chikhulupiriro choposa mawu chabe. Nde inenso ndine mmodzi mwa iwo amene Mulungu anatulukirako munyengo zake ziye zoti ndapsinjika, ndikulira, zinthu sizikuyenda, mwinaso kufika ponena kuti koma Ambuye sizimene lazitere, wandipetsetsa? Ndeno Mulungu atichitira zambiri. Ndi zinthu zingapo kapena malo angapo amene Mulungu anandipangira zinthu zoti ine kupadabwa kuti uyuyu si winanso koma nditani, ndi Mulungu ndithu ndithu. Yeah, ameneyo ndi mlendo wathu Gresham Yambo. Lero lino programu yake yomwe ya kucheza ndoyimba. Tibwerere mbuyo pang'ono, tifuna timve nkhani ya zimbale kuti kuchoka nthawi imene ija kufika pano, zimbale zakhala zikuyenda bwanji? Kuli zimbale zingati ndipo zakhala zikuyenda mu timeline yotani? Yeah, kuchokera 204 kufika lero, mamaka kuzafika cha ma 2011, ndalusa zimbale 80 pa nthawi imeneyo. Komano zina nyimbo zimati ina kuchita bwino, ina usachita bwino. Komano kuzafika kanyengo akaka kwambiri ndi maponya imodzimodzi, sinangapa zinabwera kuti matepe aja anasiya kuoneka pansika. Nde umatha kuona kuti chabwino panopa ndijambula nyimbo, kupita mstudio kajambula nyimbo tere, pamene effort omweja nditango ndilitenge kupanga focus pa nyimbo ziwiri, kuzijambula ma videos yabwino, promotion yabwino, zipezeka kuti anthu azidziwa mwachangu. Pamene ndijambula nyimbo 10, anthu akadziwa nyimbo imodzi. Ndeno ndikanena kuti ndajambula zimbale zina zodziwika, zina zosadziwika, zikumafika chamba 12. 12 zikuyenera kufika. Mwinaso kapena china chita chokomera Mulungu wosova mavuto onse, tiyembekezere chimbali kutsogolo. Ya, panopa ndikatenga kuyambira amene najambula moyo wa lero chisomo, ndili ndi ngongole ina ya amayi yoncho amaondoika anthu pa Mother's Day, ndi ina chokomera Mulungu ndi nyimbo zina, Abisalomu, chipsera mtima, ndapanga compile yoti ikukwana ikumakwana abambo, chifukwa zimafika cha kuma 8 kwangotsala kuti ino ndizimene nenazo kuti ino munthu akazifuna ndimatha kumpangira compile ngati abambo ndikumpatsa, ndiyokwana ndithu. Mungopanga compile kupasa, sichikhala ndithu chimbale kuti mpaka na launch? Maganizo a launch alipo, kutsogolo moti ndibwera ndi fotokoza za launch. Yeah, amalawi nkhani imene yakuti adza posachedwa apa kuzafotokoza ndithu za ma launchings ndi chimbale china, chifukwa apa pakuti chimbale ndithu chakwana kale, kwakutsala kuti angokonza ziwiri zitatu kuti ndithu chikhale kuti chimbale chogwirika bwinobwino. Ma show, simukonda kuyenda mma show? Nkhani ina imene anthu akhala kudandaula, iyayi Gresham Nyambo, ma show zikukhala bwanji bwanji, ma busy kapena zikukhala bwanji kwenikweni? Ya, ndizonadi, ndayimba nyimbo zambiri, nyimbo zimene anthu amazidziwa zitho kumadutsa 50 40, zoti munthu zoyenera kupanga perform. Ndayimba nyimbo zambiri and anthu akuyenera kuti akazimvera, akamvere chokomera Mulungu ndi nyimbo zina pa stage. Ineyo mu nthawi imene ndayimba, ndikanena kuti kuyankha mwachidule, panopa ndi nthawi imene ndikufuna kuti ndipite pa stage. Panopa tili ndi band, tili ma practice and tapezanso Ambuye atikomera mtima kutipezeradi zida, ndiye ndi zinthu zokhazikika, ndi zonena kuti zakhazikika. Ndi panopa chaka chino cha 2022 ndikupanga za ma shows. Tifika paliponse ndithu. Ma busy athu okhalapo malingana ndi zochita zina, komabe ili ndi luso. Luso imasiyana ndi ntchito, ndi chimene Mulungu anatipatsa kuti ichi chako amakusungiza, chifukwa ndikukhulupirira kuti mmene Gresham amayimbira ndi Gresham Nyambo, wina ati ayimbe aonekanso kuti ndi wina. Luso imakhala chinthu chayeniki, ndiyeno timayenera tichilemekeze chimenecho, komanso uwu ndi utumiki, nde tiyesetsa kupeza nthawi yabwino kuti ndipo zitheka tipita pa stage. Komanso ena atakhala kuti akufuna kuti tikayimbe kuna kulikonse, atha kunena m'Malawi muno tili okonzeka, katundu woyimbira alipo, anyamata. Bandi imene mukutchula kuti chani? Bandi imeneyi ikutchulidwa kuti Stars Vibration ndithu, koma ndi bandi yoti kampata ndinapereka ndakhala zipaja unali kudzikonzeketsa, chifukwa zimakhala ngati kuti ukakhala munthu ulibe ma resources, nthawi zina umatha kuononga chinthu chabwino. Utopeka nyimbo yabwino, koma chifukwa choti iweyo kuthekera palibe, ukupita paka studio kongopanga pa computer, nyimbo osatoka bwinobwino. Pamene ukakhala kuti munyengo zinozi ndi nthawi ino imene ndikumati ndikapeka nyimbo, ndikusankha kunena kuti ndikufuna kandijambuleni ndani, ndiye chilichonse chofunikira mu nyimbo mukuchitika, chifukwa choti timuyamika Ambuye zikumatheka. Ndiyeno akhulupirirenso kuti mmene tikuyamba za bandimo, ndinafuna kuti chifukwa choti tasowa, tipeze ma resources akhalepo, ndiye bandi ilipo, zida zilipo, anyamata alipo, ndipo ife ndiokonzeka kukayimba kuna kulikonse. Apapa tili mapaleti zimene ndanenamo. Anthu ayembekezere ma show amphamvu so. Ndipo sidzachita kufotokoza, zaona Nyambo wabwera. Mmene ndikubwereramo, ndikubwera ndithu mwa serious, ndikukhazikika. Yani mmene uchitira program yake yomwe yakucheza ndoyimba, kucheza ndi Gresham Nyambo, nyamata wachita chokomera Mulungu. Ndikutchulatchula kuti nyamata wachita chokomera Mulungu chifukwa malo angapo amene ndayenda, anthu ena sakupanganso address ngati Gresham Nyambo, wangachita kunena kuti nyamata wachita chokomera Mulungu. Kwambiri amatero. Tikutheka nawonso ali ndi dzina lina limene iwenso amakuziwira. Kwambiri. Tikanakonda titamva kumangoti tilibe feedback, koma ulendo wina adzatiuze, chifukwa anyamata tumapasidwa mayina atu. Kwambiri, wakhala wayimba nyimbo, umavala nyimbo, komano timangoyamika Mbuya kuti Sinangakupereka kupereka uthenga wa Mulungu. Ena amandiimbira mafoni, "Nyimbo yanu ija inandidalitsa potere South Africa, nyimbo yanu ija yandisuntha motere, ndali munyengo zakuti zakuti." Nde zimakhala zinthu zoti tikudziwa kuti tikugwira ntchito ya Mulungu, chifukwa palibe chinthu chimene munthu unyadire chonena kuti kudzera muluso lako zimene Mulungu anakupatsa wamulalikira munthu wina wake wakhudzika. Ena amakhala kuti zinthu zasokonekera, ka ntchito sizikuyenda, zamakobiri sizikuyenda, banja likuvuta, relationship zimavuta, aliyense amakhala mavuto. Koma solution yayikulu ndilankhule pano, masiku ano social media ikutibweretsera zabwino. Mawu a Mulungu akulalikidwa pa social media, mmafoni mmene, mma WhatsApp, ndiye kumabweranso azising'anga mmene ponyaponya zinthu zawo, awankhwala kufuna mulembere bange zakuti. Koma munthu ukaphinjika, achikondi anathawa, mwakuti mwakuti, solution ndi kupanga chokomera Mulungu, suzakhumudwa. Olo atakhala kuti iwe kupanga chimenecho kumanota ichichi ndi malemba mzimu wanga, chifukwa za Mulungu zimayenderanso ka network mu si zongokamba mwabwana kuti Bible ngati Bible, zimayendanso ngati network. Mzimu umakulankhula, umakuunikira. I think zimene zali samadziwa kuti oloka pamafuna panga decision, umaona ichi ndipange, ichi ndisapange, mzimu wachabwino umakhalapo. Nde amene Mulungu amakonda, mizimu imene imalankhula. Nde ukamaona kuti chinthu kumaka ndi cholondola ndi mwa Mulungu zili bwino, iweyo usakhumudwe, usadandaule, dziwa kuti izozo ndi materazi chabe. Mulungu sataya munthu, akhala nawe mu nyengo zimenezo mpaka udutsamo. Komanso solution yayikulu ndi mapemphero. Aneba ndokhumudwitsa moti ine kapena mzathu kapena ena onse amene timadalira atha kutikhumudwitsa. Mukamatenga anthu amene anasemphana kapena anthu anachitidwa chipongwe, sachita chipongwe ndi munthu amene sakudziwa. Amakhaona akudziwa. Amakudziwa ambiri. Yudasi anali amene wapambali pake. Eya, mmene zimakhalira ndi ambiri amene zinthu amakhangalazipa. Komano ine ndimakukhulupirira kuti munthu ndi chotengeramo, sitidana ndi munthuyo, koma mzimu umene uli mmenemo. Nde munthu amatha kugwiritsidwa ntchito ndi mzimu wa Satana, mkazi wanuja, mwamuna wanuja, olo makolo ako, mzanuja atha kugwiritsidwa ntchito ndi mzimu wa mdierekezi kapena mzimu wa Mulungu. Chofunikira ndi guide and choyezera chake ndi mawu a Mulungu. Mwamvetsa kuti ndi yemweyi, inde ndi m'bale wanga yemwe uja, koma akulankhulazi zitithandiza ndi mawu a Mulungu, zikuyenda bwanji? Mmodzi mzathu amene makhala nayo chatimakuza, solution iyi panga zakuti zakuti, uchimvetsere. Nde tizisankhako zinthu zabwino, koma munthu ndi vessel imene itha kugwiritsidwa ntchito ndi mizimu yosiyanasiyana. Ukazatero suzakhala ndi mdani, koma umangoyidziwa nyengo, madziona kuti ndi yemwe uja, ndi mzanga yemwe uja, ndi wachikondi wanga yemwe uja, koma apapa agwiritsidwa ntchito Ndani? Kuti zikuchoka pamene kuti zauzimu, mzimu akamamvetsera kuti nkhani yake ndi imene. Chabwino, pali nyimbo ina, asova mavuto onse. Osova mavuto ako. Osova mavuto ako. Nyimbo imeneyi inakhala ngati inazadabwitsa anthu pang'ono, chifukwa choti anthu nthawi zambiri amamudziwa Gresham Nyambo ndi kalegelege ndithu mu nyimbo zake. Komano ulendo umene amabweretsa nyimbo imeneyi anabwera ndi kachamba kamasiku ano ati amapiano, something like that. Mwina tatifotokozere zambiri za nyimbo imeneyi. Oh, okay. Osova mavuto ako. Osova mavuto, ndizoonadi, nyimbo imene ija ndinabwera ndi chamba chovina zamasiku ano. Tifuna tiziyenda ndi dziko ngakhale tachoka kutali tikuyimba. Chimene ndinganena nchonena kuti inu ndi mboni, sikawirikawiri reggae kuseweredwa m'malo azovinavina ngati zaiso. Reggae imakona kwambiri pa stage, koma kuti ngati munthu woyimba kuti iweyo ndi wachikwanekwane, nyimbo imeneyi ndinayijambula amapiano, ndiye ndinamuuza producer kuti undichotsere zida zonse, usiye ma voices, nayimbanso reggae. Moti pali audio, koma kuti sinajambula video. Ndapanga promote ije amapiano second was yeah. Nde amene amakonda nyimbo za Gresham ndi reggae, ilipo nyimbo imene ija yonse, nango sichosa zida, maundo omwe aja na ili chimodzimodzi. Ndeno zimene ndinganene nchonena kuti ndinapanga note, kodi ineyo kukwati kuja azimayi aja. Kuti akamakaponya ndalama mmene Angavine nyimbo yake. Anachisale atha kuyimba, komano mukudziwa kugwedeza matupi. Ndinaona kuti ayi, nyimboyo ndiyimbe mapiano komanso muchamba chovinika ngati mapiano, koma ndinaonanso kuti ndi masiku ano mmene zinthu zikukhalira, umafuna kuziyenda ndi dziko. Pamene ukufuna kulalika, munthu amene ukulalikira choyamba akhale mzako. Olo ufuna kulalika zokhudzana ndi miyambo, iweyo mukhale limodzi, ndiye mudziuzana kuti apa pampoterepotere, koma wangota Mauti mauti awukira. Zimasokonekera chifukwa munthu chomakhala wamoyeruza. Koma zikakhala kuti ufuna kuti upange choncho mwa njira imeneyi, zimakhala bwino. Nde poperekanso uthenga, ndinanena kuti ndilitsiro kagitara yake ayende bwanji, ngoma yake ayende bwanji, chifanira bwana nyimbo imeneyi osova mavuto awo. Chinanso mutha kuona ndikukamba chokomera Mulungu osova mavuto onse. Ndimazaona chaka chino cha 2021 generally sichinayende bwino kwa ife anthu pamoyo wa tsiku ndi tsiku. 2022 Oh. yapita ndi 2021. Chaka chatha cha 2022 chinavuta kwambiri, corona, zachuma sizinayende bwino. Ndeno ndimafuna kuti tikonzeketse mwana nyimbo ija kuvesi yamba ima moyo umalimba ukakhala wekha wopanda Yesu, koma moyo umafewa ukakhala kuti uli ndi Yesu. Chaka chimalimba kuchilowa wekha, koma chaka chimafewa ukakhala kuti uli ndi Yesu. Mawu amene aja kwa munthu woti wapsinjika ukumpatsa wina, woti wathinidwa ukumpatsa wina, kumuwuza kuti Yesu andi amaona step ina, eh? Amaona chitunda pali zinthu zavuta, koma tikuwuza kuti osova mavuto onse akuza malire ako. Ndiye kuti tikupereka chiyembekezo kwa wina wake amene alibe chiyembekezo, chifukwa munthu ndiye amapsinjika, munthu moyo suyenda nthawi zonse chimodzimodzi. Imene ija pa gitara ingagwireso zamba zake zimene zija? Ya, gitara imene ndi itha kutheka, chifukwa kuti ukamayimba pa gitara umangoyimba basic imene kuyendera. Palibe chovuta, ndithu imba ndiwakumbukira. Moyo umalimba ukakhala wekha upanda Yesu, moyo umafewa ukakhala kuti uli ndi Yesu. Osova mavuto onse akuza malire ako, mwitane Yesu, mwitane, asova mavuto onse. Iyayi, talento neni nyimbo imene yakuti osova mavuto ako. Tikumanenso kuseri kwa nyimbo imeneyi. Moyo umalimba ukakhala wekha upanda Yesu, koma moyo umafewa ukakhala kuti uli ndi Yesu. Nyengo zimalimba kusilowa wekha upanda Yesu, koma nyengo zimafewa ukakhala kuti uli ndi Yesu. Zinthu zimayima ukakhala wekha upanda Yesu, koma zinthu zimayenda ukakhala kuti uli ndi Yesu. Chaka chimalimba kuchilowa wekha upanda Yesu, koma chaka chimafewa ukakhala kuti uli ndi Yesu. Osova mavuto onse akuza malire ako, Osova mavuto onse akuza malire yako, Osova mavuto onse akuza malire yako, Osova mavuto onse akuza malire yako, Mwitane Yesu, mwitane, asova. Zinthu siziyenda kulilowa wekha opanda Yesu. Koma banja zinthu zimayenda ukakhala kuti uli ndi Yesu. Geni imavuta kuipanga wekha opanda Yesu. Koma geni imayenda ukakhala kuti uli ndi Yesu. Ntchito imavuta kuigwira wekha opanda Yesu. Koma ntchito imafera ukakhala kuti uli ndi Yesu. Ganyu amalimba kumugwira wekha opanda Yesu. Koma ganyuyo amafera ukakhala kuti uli ndi Yesu. Osova mavuto onse akuza malire yako. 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 Mwitane Yesu, mwitane asova mavuto onse. Mwitane Yesu, mwitane asova mavuto onse. Mwitane Yesu. Nyimbo inaso imeneyo yabwino akuti asova mavuto ako kuchokera kwa mnyamata wake yemweyo Gresham Nyambo amenenso ndi mlendo wathu lero lino programu yake yomwe ya kucheza ndoyimba. Tikakana nthawi isawo yokhala ngati kuti kuchita njiru tikanakonda tidakacheza ndithu zambiri chifukwa zikuoneka kuti nkhani zilipo zambiri zimene tikadatha kukambirana lero lino mu programu ino. Koma tisachoke anthu tisanawuze kuti kodi anthu ayembekezere zotani kuchokera kwa Gresham Nyambo makamakaso mu chaka chino chimene tangochiyamba umene cha 2022. Ya, chaka chino cha 2022 Mr. Kwati anthu ayembekezere kuti ndikufuna nditapanga ma live performance kwambiri. Komanso ayembekezere nyimbo zina ndithu zingapo fa kuimbako nde tiziphulitsa ndithu. Koma nde andiona kwambiri pa stage chifukwa ndikudziwa kuti njala imene anthu ali nayo ndikundiona pa stage, nyimbo zija ndizimbe pa stage. Ndithu. Mwinaso mawu omaliza nkukhala otani pamene tikutseka program yathu ino lero lero? Mawu akumapeto kwambiri, ineyo kwambiri ndinebe wachinyamata. Ndiye ndimafuna kulankhula ndi achinyamata amene ali pano pakupangapanga ziganizo zofuna kuti ndilowere njira iti malingana ndi tsogolo andi ali process imeneyo. Ndiye ndimafuna ndimulankhula wachinyamata msungwana mnyamata aliyense amene akumva program imeneyi uli pa school komanso uli ndi luso lina lake. Ambiri akakhala ali ndi kaluso amaona ali school ayisiye, koma zimene zija zofuna ziyendere limodzi. Skulu iziyenda ndi luso chifukwa anthu ena skulu ili pamenepo komanso nthawi zina luso imasakuzagwira ntchito koma kuzakugwira mkono pamene skulu ija ndimenenso imayenera kuti ikhalepo ndithu. Ndiye pali ena skulu yokha imathanso kuzachitira bwino koma no ukakhala luso utopita kandi za mpira kandi music yomweyi ngati ndikulimbikitseni anyamata komanso ndilankhule ndi makolo. Ine ndikholo ndili mwana 13 years now for mwana hope yeah. Ndimafuna kuti ndikulimbikitseni ndikupempheni makolo mukaona mwana wanu ali ndi luso lina lake mukamuona kuti ali ndi luso amapanga zakuza amakonda zakuza kuti ali ndi chidwi ndi zimenezo mulimbikitseni mbali nayenso monga timadziwira tikupanga za school chifukwa mwana wanu athu uzapulumukira pa zimenezozo. Ngati ineyo kuimba kunandithandiza kwambiri zinthu zambiri zimene ndapanga base yake ndiyokhuzana kuchoka poimba. And china ndifuna ndilankhule ndi ma musicians oimba kapena waluso ena aliyense. Timalakalaka titakakhala brand ambassador wa kampani ina yake, koma sitidziwa kuti ifeyo titukandika kena kamene timachita ndikukhalanso ngati ka brand kamene ukanyamulaso wekha. Nyamata uja woyimba uja amaotcherera ma zitsulo, kuti mufuna ndani? Uja amayimba uja ukupanganso zotcherera. Ndi luso lako lija, apart from lonena kuti ukufuna kuti uligulitse kapena chani, likupanga nyamata wake uti amasoka aluja, takangosoketsani chinthu chamenepa. Munimvetsetsa? Osoka kauti oyimba uja gilisha miyamba uja, zimene zikuchitika ndiwe mwina za designing kapena ntchito ina iliyonse, utha kugwira ntchito plumbing, koma ukuyimba, ndiye luso lako lija olo ukafika pamalo, luso limathandizira ukafika pamalo. Chimene anthu amafuna kwambiri akamapanga zinthu ndi munthu odakumana naye kumene ndi security amene sakatithawe. So wakhala kuti anthu amakudziwa, unyamata uyu. Anthu amakukhulupirira. Zimachitika. Ndiye luso lanu mutokhalanso kuti likunyamula zimene zina zimene mmapanga. Sikuti tikangona kuti music matepe anasika, uthopanga njira imene nkopanga zinthu zina basi, pezeka kuti zamuno kuti munthu ndi driver, ndifuna driver pa kampani ona, nyamata uyu sumudziwa uyo oyimba uja, zimene kuti zinthu zikulongosoka, kachikhulupiriro anthu amakhala nako. Ndebe pali ndi luso lathu titha kupanga zinthu zina zimene luso lija litokhala likutithandizira kuti anthu azitikhulupirira kwambiri, chifukwa timavuta kwambiri pa zinthu chikhulupiriro munena amene nswayi. Yeah, Gresham, ndikuthokoze kuti titakuitana unapeza mpata kuti ubwere mu program yake yomweyi, kuti Amalawi amene amakonda nyimbo zako ndi ena ambiri amve zambiri za iweyo, kuti kodi ukuchokera pati komanso kuti ulendo wakhala wotani. Chabwino. Iyayi, mmene monso ndimene tamalizira program yathu ya lero ya Kucheza Ndoyimba. Tinali ndi Gresham Nyambo amene watifotokozera ndithu zambiri za iyeyo. Tamva, tadziwa pamene akuchokera komanso kuti mmene ulendo wake wakhalira. Anyamata wati mangowaona mmakanema, koma kuti tidziwe zambiri za iwowo mpata umakhala ndithu ngati kuti osowasowa. Koma ndi program ino tikhala tikupatsirani ndithu akatswiri osiyanasiyana kuti mumve zambiri za iwowo. Ndikuyamikeni kuti munali pamenepo. Ndikupempheninso kuti muzakhale pomwepo sabata lammawa pamene tizabwere ndi mlendo wina, program yake yomwe ya Kucheza Ndoyimba. Munali ndi ine Rodrick Kuwani. Pitirizani kuonera mapulogalamu otsatirawa. Nafusa uphungu kwati wolakwika. Mulungu atithandize, Ambuye atithandize, kufusa uphungu kwati woyendera ku Yerusalemu. Abisalomu chipyera mtima, nafusa Usai ndahi.